Fa moltes ganes fer aquesta cursa i segur que la faig bé. 3, 2, 1, top. Venga, vamos, Marta, vamos. ¡Vamos! Until the end, centuries across the sea, there's not enough for me. All I want is to be free and hail Captain Blood. Running eternally, when the life of piracy, hail the curse of Gilmagee and hail Captain Blood. La carrera m'ha ido genial i he quedat primera. Doncs m'ha anat bastant bé, perquè, bueno, jo crec que algunes voltes m'he anat una mica malament, però en general m'ha anat molt bé.